Лаҵарамза 5 рзы иҵуеит шәышықәса абаҩхатәра ду злаз, акультура акыр аџьабаа зызбахьаз аԥсуа кәашаҩы Шамил Аҩардан диижьҭеи. Иахьазы иара дыздыруаз рхыԥхьаӡара маҷуп. Асценаҿы икәашара збахьаз зынӡаск иаанымхаӡеит. Уи Анцәа илаиҵаз абаҩхатәра ду атәы ҳазҳәо афотосахьақәеи иара инижьыз адоуҳатә мазареи роуп. Шамил Аҩардан диит лаҵарамза 5, 1934 шықәса рзын Гагра. Иара игәалашәарақәа рҿы ишиҩуа ала, иани иаби аҟазара злаз уаан, агитара дырҳәон, ашәаҳәареи акәашареи бзиа ирбон. Хымԥада, акәашарахь агәыбылра Шамил хәыҷгьы иламлар ауӡомызт. Иаргьы излаилшоз ала акәашаразы аҽазышәарақәа ҟаиҵон. Ихымҩаԥгашьа збаз иаб Алықьса акәымжәи акабеи ҳамҭас ииҭеит. Ахәыҷы игәырӷьара ҳәаак амамызт. Убасҟан акәзар ҟалап Шамил хәыҷы ианалихыз дызнылоз амҩа. Алықьса Аҩардан аусура ҳәа Гагрантәи Аҟәаҟа диаргоит. Убри аҟнытә Шамил хәыҷ 10-тәи ашьхаруаа рышкол актәи акласс дҭалоит. Аха бзиабаралеи ԥхарралеи иҭәыз иԥсҭазаара нҵәоит 37-тәи ашықәсқәа раан. Иаб Алықьса, уи иашьцәа Игнати, Анатоли, Евстафи, Иорданаа харада ахара рыдҵаны иҭаркуеит. Ахәыҷы иашьцәеи иаҳәшьцәеи аҭынхацәа иргоит, Шамил ахәыҷқәа рыҩны дарҭоит. Маҷк даныҩеидас, 1938-тәи ашықәс анҵәамҭаз Иван Лакерба инапхгара ззиуаз ашәаҳәареи акәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль далалоит. Иара арҵаҩцәа бзиақәа иман, урҭ рԥышәа, рҟазара дацклаԥшуан, ирҿиҵаауаз рацәан, нас ихатә ҷыда ҟазшьа аԥсабара иланаҵаз абаҩхатәра ссир нацҵаны ажәлар рахь ицәыригон. Фазлыбеи Ачба, нас, аҳәынҭқарра ансамбль аныҟала, 39 рзы ҳаҟами, убри аҟами ансамбль нықәгылоз, инықәгылозаалак ыҟами, Фазлыбеи ҳаигон ахәыҷқәа икәашоз. Ҳнаганы, ус, нас, абилеҭқәа аҳхәомызт, егьаумызт, аха хахь ҳнаганы агалиорка аҟны ҳаиртәон, ҳахәаԥшуан акәашацәа шыкәашоз, егьиуаз. Муҭа Ақәиба даара аҟазара ӷәӷәа злаз иакәын. Аусурагьы ыҟами, даналагаз, убасҟан иҩит ыҟами Наԥҳа Кьагәа апиеса, Кьахь Ҳаџьараҭ апиеса. Иара ихала иқәиргылон, иара ихала ыҟами, аиҳабы ароль ыҟами, иара имҩаԥигон. Абас иҟаз хаҵан. Усҟан акәашацәа маҷны иҟан. Усҟан Ачба Далаҭбеи ҳәа шәаахьазар, аԥсуаа роуп, ақырҭқәа ҳхаԥаны иҟан. Усҟан ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль ҟамлацызт, афилармониа ыҟан, аха уигьы макьана ихагылоугьы ишуҭаху иаҟаӡамызт. Музучилишьче ашьҭахь Чычба дааит, Чычба, уажәы исҳәарц исҭаху. Сара акәашацәа раԥхьа иара Ачба Далаҭбеи, нас Мҭы Ақәиба ҳәа даан, Каамеҭ, абра Шәарах, Бзагә-иԥа Пашьалиа иҳәо, Азиз Агрба ирҳәо саахьан, ҳаргьы ҟыбаҩқәак ҳаман, аха абра атеатр аҟны деимадамзи, нас афилармониа, атеатр аҟны ирҳәо саахьан, амни Мҭы Ақәиба хыкала зегь рыла дҳалукаауа дыҟан. Ани ақырҭқәа Кәашаҩызу Мҭы Ақәиба? Акәашара, ара ахәмарра, адраматургиа ақәа, амҳаџьырцәа ирызкны апиеса иҩны ара иқәдыргылахьан, егьи абас иҟаз ддырӡит. Ара, нас, иҵегьы Разанбеи Агрба ҳәа абра дыҟан, Разанбеи уигьы акәашара аҟны абас дыҟан. Аӡәык-ҩыџьак Шамилгьы абра дынрылаҵаны абарҭ акәашацәа раԥхьа ицәырҵқәаз роуп. Нас Шамил иӡбахә иҳәон иҩыза бзиа Лазба Котик, Котик ҳәа Константин. Шамил Алықьса-иԥа наунагӡа ихамышҭуа игәаҿы иаанхеит Москва 1945 шықәса рзы, Октиабртәи ареволиуциа аиубилеии Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аилгареи раҳаҭыр азы агәырӷьаратә ныҳәа иалахәра. Усҟан Асовет Еидгыла аҳҭнықалақь ахь инаԥхьан ареспубликақәа зегьы рҟынтәи аколлективқәа. Қырҭтәыла ахьӡала иқәгылон 150-ҩык злаз ансамбль. Уахь иалан Аԥсни Аџьариеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рхаҭарнакцәагьы. Ҷыдала иаԥҵаз акомиссиа авождь ду иҿаԥхьа иқәгыларазы иалнахит Шамиль Аҩардан инаигӡоз акәашара. Ақырҭуа кәашара Лекури ҳәа иахьӡын усҟан, уажәы Қырҭули рҳәоит, аха усҟан Лекури акәын, урҭгьы дара иртәӡам, аха аҟамышьҭа ыҟами, дара иртәышәа иҟарҵеит акәымзар. Нас абри сара сыкәашара, Горский танец, абри ҟарҵеит. Абри арепетициа ҳаҿын, иҟаҳҵон. Ҳалырхит убра. Џьоукы ыҟами ацәгьа рҳәеит, ыҟами сара абри аҷкәын икәашо ыҟами, абри иаби иани троцкистцәоуп, дҭаркхьеит, ҳәа абас ирҳәазаап. Ари сырҵаҩы Рзбеи Михайлович Агрба абри еицәажәоит, еицәоуп, иҟами, иеибарҳәо анцәа идырп, сара сыҟами, арепетициа саҿуп. Рзааб, иҟаларгьы исҳәан, аха уара ус алам, уара утәы ҟаҵала ҳәа сеиҳәеит. Ус шалам зегьы издыруеит, избан акәзар, сеиҳаб иҟны ишыбысҳәоз аҟны. Ну, уи ус ишьақәиргылеит, зегьы ҟаиҵан, егьи нас аҟами, адырҩаҽны атеатр ду аҟны ҳақәгылон. Атеатр ду аҟны ҳахьықәгылоз, ҳнеин аҟами, атеатр аҟны ӡынроуп, асы шьҭоуп аҟами. Са саашьҭырхын аҟами, ашьҭахьала аҟами, хахь схаргылт, ани сара сырҵаҩы аҟами, Арзааб Михайлович ҵаҟа даанхеит, днарымгаӡеит. Ҳнеин аҟами, нас уа аҟами, ауаҭахқәа рҟны уа ҳнеины ҳгылан, егьи ҳара Қарҭаа анықәгылоз, ҳанықәгылоз, сыӡбахә рҳәеит аҟами, уҽырхианы уҟаз, уажә уара укәашоит рҳәан аҟами. Снарган акулиса аганахь снаган снаргылан снахәаԥшыз аҟара. Атеатр ду ахаан изымбаӡацызт, аха снахәаԥш аҟами, асцена ду аҟами, ари анызба, уажә анахь ара санынаԥш аҟами, Сталин, Бериагьы ыҟами, арҭ аиҳабацәа рызегьы ыҟами, Будиони ас итәоуп, аха сара схыԥшуа Будиони иоуп сызхыԥшуаз аҟами. Асцена аганаҟынтә акәын дара рложа ахьыҟаз. Аха уажә уаанӡа сызланеиуа, ари асцена аҟны дууп. Схәыцуа, схәыцуа, аганаҟны иалагаанӡагьы са смузыкагьы ианалага, сыҩнашыласхан, агәҭаҟынҵәҟьа санеи, схьны сымнеиуази, нас аҟами сшьаҳа сшьамхы нлықәсырц аҟны сҳәазаны аҟны саман, снахьы, раԥхьаҵәҟьа снеины уаҵәҟьа саангылан. Сҩагылан, иаразнак сшьамхы саақәгьежьын, аҟа нас асцена сакәшар сҽаасхын, егьин агәҭаны санааи аҟами, сышьцәагьы сықәгылан скәашеит. Исылшоз ала иҟасҵеит аҟами, исылшоз аҟами. Сырҵаҩы исыжьырбаз зегь ҟасҵеит, егьи. Инаҟасагьы аҟами, ргәы иахәозар акәхап аҟами, инырҟьо, инырҟьо, аҽазнык исынмыркәашар рымуит. Аҩынтә раҳа сныкәашаз иааркьаҿны иҟасҵеит иҳәар аҭахума. Сагьалгеит аҟами, сыҩдәылырган ашьшьыҳәа аҟами, адәахьы санеи, Рзааб Михайлович, иахьатә бзиахааит, дсыԥшуп аҟами, аҭӡы дылагылоуп. Иҟоуҵеи егьи иҳәан дансазҵаа, иҟасҵеи? Ҩынтә сныркәашеит, сҳәеит, аҟами, иҟасҵо акры здыруам, сҳәеит, ҩынтә сныркәашеит, сҳәеит, ибзианы скәашазар акәхап, сҳәан, аха нас уаҳа исҳәоз. Ат, молодец, иҳәан аҟами, схала сыбӷа днас-насын егьин аҟами. Ус ауха, нас аҟами, ҳахьиоз аҟами, общежитие аҟны ҳахьнеиз егьыз, нас зегьы ҳаилаиан егьин аҟами, ҳаибатәоуп Рзааби иареи сареи. Уара, Рзааби, сҳәеит аҟами, иҟалеи, сҳәеит аҟами, уара иахьа аҟами, ицыз, сҳәеит аҟами, нахьхьи шәзеисуз, еимышәкыз иҳәаз. Уара уи иҟала ицахьеит шьҭа, иҳәеит, уара угьы уқәгылт, егьи иҳәан. Уара ус егьыҟазар ҳзыцәом, сҳәеит аҟами, жәабжьк аҟами. Иҟалаз сыҟара. Иҟалаз абас, абас. Уара, уаб троцкистын ҳәа абас, урымшьҭыр рҭахын, аха анцәа цәгьа иҳәон, иҳәеит. Амала сара исҳәеит, иҳәеит, уи уара уакәӡам, аҽаӡәы иоуп ҳәа абас ирасҳәон, иҳәеит, абри ала ҳаилыҵагьыҵт. Даара сгәы иалсит, аиаша абас ауп. Даараҵәҟьа. Уажәы аҟами, Рзааби сахьыбогьы уаҩы иԥхасшьеит, егьит, нас ахоза схы лақәсжьын аҟами, аҵәуара салагеит. Сҵәуеит. Абас, абас, сара ас сыҟазар, саӷацәа рҟны аҟами сықәгыланы скәашо аҟами, ишԥаҟаиҵаз сҳәан, абри сгәы иаалсын, егьит, ашьжьымҭан сҩагылан, сымаҭәа хәыҷқәа аашьҭысхын аҟами, апоиас сылҭалан аҟами, арахь Аҟәаҟа сааит. Москватәи иқәгылара ашьҭахь Шамиль Аҩардан ачара акәашара, аибаркыра, атларчопа, ашьараҭын уҳәа реиԥш иҟаз акәашарақәа рҿы ахкы наигӡон. Иқәгыларақәа раан еснагь азалқәа ҭәын, анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Асценаҿ дықәгылан дкәашо са исымбацызт, аха абри аҳәамҭала, Уасил Царгәыш иҳәамҭаны исаҳахьан. Абри ансамбль аҿы аус аниуаз, иара Царгәышгьы дыҷкәынаны ансамбль аҿы дааины аусура даналагаз аамҭазы, даара убыс еиԥш ахҭыс ыҟан, аиҳара ақырҭқәан. Ақырҭқәа ракәын ансамбль рымҽхакны егьин абас еиԥш иҟан. Абри ахаҵа, абри Шамиль Аҩардан, сара Царгәыш иҟынтә исаҳахьоу агастроль џьара иҟан. Убри аҩыза инцидентк ҟалеит, иааиҿамгыларада ԥсыхәа рмоуа аԥсуааи дареи. Абџьар ҭганы, абџьар есымша ныҟәигон иара, абџьар ҭганы, ақырҭқәа даарҿагылт иҳәеит. Абас еиԥш ала, ирҭахыз рзыҟамҵо, ирзымҳәо, абас еиԥш ала ихы ааирԥшит, хаҵарыла абра ҳахьӡ ҭигеит ҳәа. Абри аҩыза ажәабжьгьы саҳахьан сара Царгәыш Васили иҟынтәи. Абри, нас, саргьы ари сишьклаԥшуан дахьызбоз, дахьсаҳауаз, Шамиль Аҩардан дзықәхаҵоу, дзакәу, абри дшкәашаҩыз, иара ицәажәара, уааидтәаланы уиацәажәозаргьы, даара иҟәышны, ахаҵа жәабжьла ицәажәоз иакәын. Сара сыхәыҷын, акәашара санааи, иара иаԥскымҭаны даныкәашоз акәын. Ус дыздырыр сҭаххеит зны, избанзар иара аԥсуа кәашара иҭыҵҟьааны, ибзианы идыруан. Аконцертқәа анҳамаз дааиуан, акрепетициақәа анҳамаз дааиуан, иҳагу иҳабзоу иҳәон, иара аԥсуа ҟазара даара излаз уаҩын. Нас ус сеиҳәеит, бара бызқәылаз амҩа даара ицәгьоуп, аха бықәымҵан, ибзианы, бымҩа бзианы бықәуп, иҳәеит. Аӡӷаб, аԥсуа аӡӷаб лхаҿсахьа акәашараҿы аарԥшра даара ицәгьоуп, аха бара бызҿу ибзианы баҿуп, бавамскәа цқьа иҵа, нас бара башьҭахь иҵегьы иаабывагылоу идбырбап ҳәа абас ахы сиҭон. Даара пату иқәсҵон сара. Аконцертқәа анҳамаз дааиуан, исгәалашәоит, афилармониаҿы аконцерт ҳаналгалак дҳазԥшуан, иҳагу иҳабзоу ҳаиҳәон. Нас зны ус сеиҳәеит, абас саагәыдикылан, ааи, Маиа, аферым, иахьа даара быбзиан, бысгәаԥхеит. Шамиль Алексеевич, нас исыгу ак шәҳәогьы, макьана ибыгқәоу рацәоуп, аха уи бара ибылшоит аҵара, баԥхьаҟа ԥеиԥш бзиоуп, ибҵоит, сбықәгәырӷьоит, даара сгәы баахәаны быҟоуп ҳәа сеиҳәеит. Уи сара адунеи саланаҵон, абри абас ансеиҳәа, значит, ак сылшозар акәхап ҳәа сгәы иаанагон. Ус рҳәон, абри Азиз Агрба дуӡӡа, актиор дуӡӡеи иареи ус еиқәшәаны џьара ҳаиқәшәан, ус иҳәеит, бара Маиа, иҳәеит, бара ароликқәа бышьошәоуп асцена дад бшықәу, баҳгәаԥхоит, егьи ари ауаҩ дуӡӡа ас ансарҳәа, даара саргьы сгәы иаахәаны, нас иара бзиа избон, сыԥсы ахьынӡаҭаз иара акәын сызҿыз, ас ауаа дуқәа инырҳәалак саргьы сгәы иаахәон, убас саҿын. Аха 1952 шықәса рзын ақырҭқәа еснагь ргәы иҭакыз аполитика мҽхакы ҭбаала анагӡара иалагеит. Ҵыхәаԥҵәарада ақырҭқәа ааганы Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы рнырхара нап адыркит. Аҳәынҭқарратә ансамбль аҿгьы аиҭакрақәа ирылагеит, иамаз аԥсуа агәаҭа аԥсахны ақырҭуа хаҿра арҭарц рҽазыркит. Дрыԥсахит асахьаркыратә напхгаҩы Иван Лакербаи, ицынхәрас дҟарҵеит ақырҭуа Кици Гегечкори. Уи иаразнак арепертуар иԥсахит, аԥсуа шәақәа зынӡаск иқәигеит, иалеигалеит ақырҭуа шәақәа. Ҽнак зны Шамиль Аҩардангьы иԥхьан, атроцкистцәа урхылҵит ҳәа ҽыԥныҳәа иҭаны иусура дамырхит. Уимоу, иқалақь аҿы анхара азин имхын. Акәашаҩ игәы камыжькәан, Тҟәарчалҟа анхара дцоит. Уаҟа адирижиор Асҭамыр Марганиеи иареи ашахта аусзуҩцәа рыкәашареи рышәаҳәареи ансамбль аԥырҵеит. Ихаҭа ансамбль аҿы дахьыкәашоз инаваргыланы, акәашарақәа рықәыргыларагьы инапы алакын. 1956 шықәса рзын Шамиль Аҩардан «Приезжайте к нам в Сухум» захьӡыз аестрадатә ансамбль аҿы ахкы наигӡон. Уи арҿиаратә коллектив дахәҭакны Аԥсны анҭыҵ аҳәынҭқарра ду ақалақьқәа жәпакы рҿы дықәгылахьан. Иааизакны иаҳҳәозар, иара асцена дазааԥсахьан 40 шықәса инареиҳаны. Аԥсни Қырҭтәылеи зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа ихырҵахьан. Акәашара анаанижь ашьҭахь, акыр амаҵурақәа ныҟәигахьан. Жәлар рырҿиара аҩны асахьаркыратә напхгаҩыс даман. Анаҩсан, азанааҭ еидгылақәа ирыҵаркуаз акультура ахан еиҳабыс дҟалоит. Уи аамҭазы уаҟа аусура еилашуан, иаԥҵан ахаԥшьгаратә гәыԥқәа. Урҭ рыбжьара аԥсуа драматә, ахореографиатә, аестрадатә, ашәаҳәаратә. Иаартын афортепианои аскрипкеи уҳәа егьырҭ аинструментқәа рҿы ахәмарра дзырҵоз амузыкатә классқәа. Иара ибзоурала иаԥҵан иахьазы шьҭа илегендатәхаз аестрадатә гәыԥ Аԥсны 77. Нанҳәа мза акәын, 78 шықәса. Абра сааит, зегь раԥхьа исԥылаз Шамил Алықьса-иԥа иоуп. Ус дысзымдыркәа дыздыруан, акәашаҩ, ҳхореограф ду, егьи, нас ари акультуратә хан дшеиҳабызгьы зегь здыруан. Аха абас иааигәаны ҳаибадырӡомызт азыҳәан, убри аҽны иара абас саагәыдикылан, иԥҳа леиԥш сааигәыдиҳәҳәан абас, ихааӡа, даара сгәы иаахәеит абра бахьҳзааз, иҳәан, уахьихәаԥшуаз уаҩы ԥшӡак, даара ахаҵара злаз, ахаҵара злаз, данцәажәоз ахьара-ахьараҳәа, уааиқәгәыӷратәы убыс хаҵа бзиан. Сара хаҭала абык еиԥш убыс дысзыҟан. Убысҟан Аркади Криагьы, Нодар Сагариагьы саргьы шықәсык азы ҳаицнеит, нас ансамбль 77 ҽакалагьы аусура иалагеит. Для нас он всех был батя, мы его так называли. Так скажу, гигант был в творчестве, в отношениях, настоящий патриот. К большому сожалению, сегодня мало таких людей. Преданный своему делу был, великолепный танцор был, он книгу издавал абхазского танца, движения, всё вот это. И вот под его началом мы начали работать здесь. Но действительно он был батя. Ко всем относился, ну, и как к своим детям. Мы уважали его, ну, просто слов нету. И он был действительно настоящий руководитель. Его слово для нас, для всех был закон. Он одно и то же два раза не повторял никогда. Ребята, надо сделать, и всё, вопросов нету. И всё делалось так, как положено для того времени, естественно. Иара кыр ҳҭахума, аппаратура ҳҭахума, ҽак ҳҭахума, ҳҽеилаҳәароума, зегьы абри азанааҭ еидгылақәа рахь ҳаҵанамкуази? Убысҟан даара днеины, дыҩны, дцаны, иахәҭаз зегьы дрыҳәаны, убыс зегьы рыла ҳаиқәиршәон. Возил нас в поездки, в Баку ездили, на телевидении первый раз, когда поехали, он с нами тоже поехал. Но человек, ещё раз повторюсь, и не стыдно мне будет, патриот был настоящий и любил своё дело. Вот в 67-м году, вы, наверное, знаете, в Германии он при дворце эстрадный ансамбль был, и ещё танцевальный коллектив был. К большому сожалению, сейчас из танцоров, ну, мало кто живой. Они многое рассказали бы. И вот рассказывали, как он с ними ездил, он тоже рассказывал. Это первая поездка в 67-м году, коллектив из Абхазии в таком количестве выезжал в Германию, в ГДР тогда. Это, до того времени это было очень серьёзно. Тем более для Абхазии. Да, тем более для Абхазии. Вся ситуация сейчас не будем, все мы прекрасно всё знаем. И всегда отстаивал своё. Ԥсуаҵас везде. Везде, и там, и тут, и с этим, и с этим. Держал своё и учил нас всех быть такими. Шамил Алықьса-иԥа еснагь иартистцәа дрыхӡыӡаауан, еиҳаракгьы акәашаҩцәа. Избанзар, ибзиаӡаны идыруан иацу аџьабаатәы. Агастрольқәа рахь ианцоз иара еснагь дашьҭан акәашацәа иреиӷьӡаз аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара. Амузыкант Нодар Саӷариа ишигәалаиршәо ала, Шамил аҩардан ихатәы интересқәа ракәымкәан, артистцәа рҭахрақәа аԥхьа иргылон. Он рассказывал один нюанс, когда они поехали в Германию. Ну, как обычно, тогда из партийных структур постоянно один человек там, это, да, это положено было. И вот, значит, ну, танцоры, артисты, а люди статусом выше и рангом выше, они всегда чуть-чуть были условия лучше, чем. И вот он Зашёл, где танцоры, и увидел состояние их, пришёл, так, и говорит ответственному работнику: «Мы сейчас пойдём спать туда, а они должны спать здесь». «Как это? Ну, это ж партия. Как это?» «Они, говорит, пальцы ломают, колени ломают. В таких условиях они не должны, они должны жить в этом номере». Ну, отстоял, и там были проблемы. Да, отстоял, отстоял. Так и получилось. Правда, за это потом у него были проблемы по партии. Ну, это не страшно. Главное, что он был, к коллективу относился, особенно к танцорам, просто шикарно. Ҳа ҳастудентцәан усҟан, афилармониаҟны афестиваль цон Аԥсны. МХО ҳәа иҟан, амузыкатә, хореографиатә еилазаара, Тәыжба Шоҭа ҳхаҵа бзиак дахагылан, абри аиҿкаарала афилармониаҟны аконкурс цон. Убра аконкурс аҟны Маиа, иахьа жәлар артистка иоуа Маиа Герзмааԥҳаи Онер, Москва доуп, Онер Бебиа ҳәа доуп, иӡбахә шәаҳахьаз ҟалап. Абарҭ аҷкәыни аӡӷаби рыкәашара аҟны актәи аҭыԥ аркит. Фазлыбеи Ҟәыруеи, Милтон Агрба ҳәа доуп, Едик ҳәагьы иарҳәон. Сара нас хҩыкны акәашара ҳара убра афилармониа аҟны ҳаицыкәашан, аҩбатәи аагеит, ахԥатәи ақырҭқәа ирырҭеит. Уи зысҳәо, абра ажиури тәамзи, акомиссиа ара иҟан. Ражден иоума, абалет аганахьала Шьахлаӡе ҳәа даан, Людмила, Гиви Чахава, хореографс абра ансамбль аҟны усҟан иҟаз. Зҳәаз еиԥш, абра акомиссиа аҟны Шамиль акомиссиа деиҳабны, ажиури дреиҳабны, Шамиль Иордан усҟан ахьӡ Аԥсны иаухьан, арахь Қырҭтәылахь имоуӡацызт, аха Қарҭгьы дырдыруан, уахьгьы, Москвагьы дырдыруа, абас дырдыруа дыҟан. Арахь анапхгара аганахьалагьы еиҿкаарақәа абас пату ақәҵаны абас иҟалеит. 1982 шықәса рзын Шамиль Аҩардан Аҟәа ақалақь анагӡаратә исполком акультура ҟәша напхгаҩыс дҟарҵоит. Уаҟагьы инапы рылакын акультура иадҳәалоу хкы рацәала апроблемақәа рыӡбара. Урҭ реиҿкаараҿы иара хымԥада адырреи аԥышәеи иман. Иазгәаҭатәуп 1964-тәи ашықәс азын Шамил Алықьса-иԥа ишыҭижьыз аԥсуа хореографиатә ҟазараҿы раԥхьатәи ашәҟәы «Аԥсуа жәлар рыкәашарақәа» ҳәа хьӡыс измоу. Уаҟа автор инарҵаулан дрыхцәажәоит аԥсуа жәлар рыкәашарақәа. Шамил Аҩардан иҟазареи ибаҩхатәра бзиеи ихы иархәаны, илиршеит аԥсуаа ржәытә ҭоурых кәашарақәа дацлеиԥшааны, аринахысгьы ибжьамӡыртә еиԥш рышьақәырӷәӷәара. Шамиль Алексеи-иԥа иҭижьыз ашәҟәы акызаҵәык убри ада уаҳагь ҳамаӡам. Убри ҿыц икьыԥхьзар даара исҭахын, аха иабаҟоу, иҟазҵо дсыздырам. Иара убри адагьы, убри ашәҟәы иҭижьыз адагьы акәашара рганахьалагь ҳамаӡам ҳара. Аԥсуа кәашара аганахьала. Убри ҿыц иркьыԥхьыр даара гәахәара исыман, аха сыздырам уи шыҟало, иахьа акәашара ҽакала иҟоуп, аамҭа аҽаԥсахит. Сеидру, сара сзыҳәан Шамиль Алексеи-иԥа даара уаҩ дун, аҟазара дуӡӡа змаз уаҩын. Абри иареи сареи ҳааицыкәашартәгьы ҭагылазаашьак ҟалеит, ԥсаҭа шкәакәа Томас Кәакәасқьыр ԥҳәыс дааиганы ачара аниуаз Бзыԥ ақыҭаҿы. Абри, нас акәашара сшаҿыз иара дҩагылан, дааҳабжьаԥалан аԥҳәыси сареи, абра даакәашо дҩалагеит. Сара арахь скәашошәагь саҿуп, аха сагьшанхеит абри, абриаҟара иҟаиҵақәо идвижениақәа иара, даара уаашанхартә еиԥш, абас еиԥш еилҟьа-еилӷәыцәны иҟаз кәашаҩ хаҵан. Убри ала мацара иубаратәы иҟан ари даныҷкәыназ дзакә кәашаҩыз, еиҿкааз ахаҵа, аԥсуа хаҵа ҳәа, патриот ззуҳәоз ахаҵа ду, ахаҵа ӷәӷәа иакәын. 2000 шықәсазы Шамил Аҩардан иԥсҭазаараҿы иҟалеит акрызҵазкуаз ахҭыс. 75 шықәса дшырҭагылаз иара ҩаԥхьа асценахь ацәырҵра инасыԥхеит. Уи иара изын гәахәара дуун. Александр Анқәаб иаԥшьгарала иаԥҵан анкьатәи акәашацәеи ашәаҳәаҩцәеи рыла ишьақәгылоу ансамбль. Ҿыц иаԥҵаз ансамбль ахь хымԥада раԥхьаӡа иргылан Шамил Аҩардан ааԥхьара ирҭеит. Саргьы акәашацәа ргәыԥ аҟны сыҟан, хор Абхазиа иҟаз, абра идҳарбеит, шәа шәхәыҷқәан, аха ижәбазар ҟалап, Москва атеатр, Вахтангов атеатрқәа адунеи аҟны иреиӷьу, убра атеатр аҟны уаазшәик, ҳа ҳтәқәа зегьы убра еизаны зегьы, убра аконцерт, убра ираҳҭеит, даара пату. Шамиль убра дҳалан акәашацәа аҟны, ҳара нас 60, 65 шықәсагьы рҟынӡа ҳхыҵуан, иара шьҭа 80 дазааигәахогьы уаҳа, абас иҟан, абра ҳмаҭәалагьы ҳаилаҳәаны зегь рыла уапақәа аарҭашьа зегьы абас ҳаиқәшәаны данаақәла, ауаазқәеи камеи зегьы аӷьеҩ ҳанкьынгьы дыздыруазгьы дызымдыруазгьы, иара абра иқәра шнеихьазгьы дахьацаны аӷьеҩ ҳәа абра данаақәла, напеинҟьарала даара абас дырдыркыланы абас иҟан. Акәашаҩ ду иԥсҭазаара далҵит 2004 шықәса рзы, 80 шықәса дшырҭагылаз. Уи цәыӡ духеит иҭаацәа, иҩызцәа, дыздыруаз рзы, убасгьы аԥсуа культура азын. Абас хәыҷык дыџьбаран, ишакәым аӡәы, ишакәым ала дааҳахцәажәар, ақырҭқәа зны-зынла ус ирбалак ҳазырҳәо, ашәа анаҳҳәо, егьиу гәыбӷан ҳарҭо, егьиу қырҭшәала изышәымҳәо, егьиу ҳәа даналага, убас рҭыԥ иқәиҵон, ашьшьыҳәа уаҳа ҿымҭӡакәа, абас рхы мҩаԥыргон, изхысҳәаауа. Ҽакала иара иҩны дшыҟаз, иԥшәма ԥҳәыс дымчԥҳан, Џьениа рыцҳа ҳәа, урҭ ҽакала изыҟан, дхааӡа, игәы ԥшқаӡа, иԥҳацәа ҩыџьа, Лианеи Нонеи, иԥа заҵә Ҭемыр, егьи, убыс рыҩны, есымша ҳнеиуан рыҩны сасра, пату еиқәҵаны, Гина ииубилеи азгәаҳҭозма, ус баша ныҳәак азгәаҳҭозма, абас Шамиль Алықьса-иԥа иԥсҭазаара даналҵ, убриаҟара ихьааҳгеит ҳарҭ. Ҳашьеиҳаб даҳцәыӡызшәа убыс иԥхьаӡаны ҳара ҳансамбль азыҳәан, хаҭала ҳарҭ ҳзыҳәан иҟаиҵаз уи хәшьара амаӡам. Ахааназ даҳхашҭуеит ҳәа сыҟам. 35-летие юбилей наш мы делали, мы его пригласили, естественно, он вышел на сцену, там рассказывал все истории. А как? Общались мы до последнего момента. Настоящий человек. Ну и такую судьбу человек прожил, прошёл такую жизнь, и другим не должен был быть. Понимаете? Там и эти, сын врага народа, там, ну, короче, там большие были проблемы. И человек, прошедший такую жизнь, он другим не может быть. Его жизнь действительно научила. И дома, на работе отношения просто были, ну, нормальные. Я ещё раз повторю, он для нас был как отец. И не зря мы батя называли его. Шамил Аҩардан иҭаацәа ишырҳәо ала, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рзын аԥсуа кәашарақәа ирызку аҩбатәи ашәҟәы иҩит, аха аҭыжьра дахьымӡеит. Анапҩырақәа иахьагьы иҭаацәа иҵәахны ирымоуп, агәыӷрагьы аадырԥшуеит аҭыжьра рылшап ҳәа. Абри ԥсуаҵас ианыҟарҵо, хәыҷӡак ыҟами, иахьа икәашо аҟны хәыҷык ииашамкәа иҟарҵоит. Уи сымнаалаӡааит, аха ишәсырбар сҭахуп, иҟалома? Иҟалоит, ишԥаҟалои? Ахаҵа даақәланы, даақәлоит, аӡӷаб дааин дааицкәашоит. Ахаҵа даныкәашо, аӡӷаб даныцкәашо, иара иакәӡам иихәацо. Абни дырԥшӡаны, дмырԥхашьаӡакәа, дыбзианы дсыркәашандаз ҳәа, абри ауп иихәацо. Нас ршьапқәа еиқәыршәаны, аҭаҳмадацәа иара уажәыгьы ршьапқәа еиқәымшәакәа иҟалаӡом. Ара ҳаҟны уажәы аҿар еикәыршәо ыҟами, аӡәы арыӷьарахь дықәгьежьуеит, аҽаӡәы арымарахь дықәгьежьуеит. Уи ҟаларын иҟаӡам. Уи ԥсуаҵас абас икәашоит, абас. Ршьапқәа еиқәыршәаны инаҳәы-ааҳәуа, ирԥшӡаны. Афилософцәа ирҳәахьеит, икәашо ауаҩы ахаан дажәӡом ҳәа. Ус дыҟан Шамил Аҩардан иқәрахь даннеигьы. Иара асцена данықәлоз илшон ижәлар рдоуҳа, аҵаулара, аԥшӡара зегьы ҭеиҭыԥшла мацара акәым, ҩнуҵҟалагьы аарԥшра. Уи даҽаӡәы иеиԥш акәымкәан, лымкаала длашон, Убас илашоу уаҩны рхаҿы даанхеит дыздыруаз зегьы.